Gapot iti nagtinunos, dagiti agasawa ada Joey Alven Jimsen, ken Carissa Marie Jimsen, iti barangay 2, San Nicolas, Ilocos Norte. Ket napanunutan da, tinangipatakder, ti mapagdidinamagan itan, very sikat, awokbang fried rice. Aday ito'y kat masarakan, dagiti pestuda, karagiti na duma-duma nga ili iti Ilocos Norte, ken Ilocos Sur. Nukasta nga adda dagiti na duma-duma adadakkel nga event, kang runaan na karagiti town fiestas. Kuna ni Joey, ket imo na arinugyanda, ti coffee shop, iti mismo apagtaenganda, ngem gaputa madlaw da anakapsot ti kape, ket nagpanunot da pay, dagiti patok a maiserve karagiti tattao, kang runaan na, dagiti mahilig amangan iti ruara, aging gana a pinadas da, ti agiserve ti fried rice, dagiti agturturong, iti mismo a pestuda, iti lugar da. Iti pa nagpespestuda, karagiti na duma-duma a lugar, ket nagbalin a patok, karagiti tattao. Tangamin, ket tipay maysa a makaawis, karagiti agbalbalin a customers da, ket tinapintas, ken naurnos a pestuda. Ken ti kinalinis, ti inda pa nagluto, ken panagiserve, dagiti luto da. Hanlang adayta, mapapawaw kapay, karagiti chefs da. Tangamin, ket nalalaing da nga agluto, ken grabe, adda pay cooking tricks da, amangawis, karagiti customers da. Sir, mabalin nga intalang pagistoryaan dito'y walkbang. So, kasano nga nangarugi dito yung business mo, sir? Way back December last year. Damat lang ti pesto mi ti San Nicolas City tatdan. Nung nag-start kami ti coffee lang. Di tatdan nga mada physical store ko di ko ang ti food business. So DJ ayan the Joey Sizzling House. And then magsa-serve kam talaga di ko ti DJ short orders nga di Yes. like yang chow fried rice, beef fried rice adi sa. Tatdan nagkam kami nakapsut ti kape. Tatdan kamang ti idea nga ipasok naman dito iko na ni misis ko. Sige, start ta. Para sa anat concept ta. Fried rice. Since sikat ni Chow Fan during that time. When, sir? Asa, sir. Diyan. Tatan, garamit sa baling nga twist na. Tap na the originality, tama. Agkasata ti Chinese style fried rice. At the same time, Filipino style. When, sir? Nga toppings. When, sir? Instead of dim sum. Then, sir, nag-start kami, impadas mi. Tan, aging ka natatag, nagpintas di start me, nag-boom. Tan, tuloy-tuloy ka sinapo. So, saan mo kinuha yung walkbang, sir? Walkbang, Kasi unique iso na eh. Yes, sir. Parang kita miso na parang Korean style. So, saan mo kinuha yung walkbang, sir? Actually, so na, sir, from the brand of our walkpan, walkbang. Okay. Yes po. Then, di mawat kam ti permission ka DJ Nang create. Jakin Bagi, tatkan. Mabay usaran mi iti nga name, sir. Kasi usaran mi mo DJ Brandio. Ngam, siyempre, kami claim nga DJ Kasta. Garamid kam ti sabali nga, kumbaga, tagline. Okay, sir. Para hindi magkaroon ng conflict sa trademark. Diyan lang, sir. So, sir, pakadandanunan dito'y Istolio, iti probinsya ng Ilocos Norte or outside Ilocos Norte? Actually, makadandanon kami pa iti province of Ilocos Sur, sir. Then, ano dagiti dakulang event? Some part of Cagayan. Okay, sir. More on food, basar ka mga min, sir. So, dagiti lut-lut wenyo, sir, as in nga for Ilocano, kaslang nagkapot Ilocano. Hanmot, sir, adalat ta ti something twist na ti, ti Chinese style talaga, sir. Legit focus na, sir. Chinese style at nga, kumbaga, cheaper. Cheaper and, diyan, sir, alis to lang nga may serve. Okay po. So, dito business mo, sir, siya sinot katulungam nga mangiman manage? Ni Mrs. ko, sir, ni Miss Carissa. Mahilig met iti food? Yes po. So, anya pa digitay
kakaiba nga mailaok kada ito'y walkbang mo, sir? Ay, dige. Medyo madita mo ba i-disclose, sir? Kasi okay. Di talaga ti anana, secret Sikreto. na. Oo. Yun, Ngayon sir. mga ito'y toppings na, sir. Toppings is dige beef, chicken, pork, seafood, dige ti usual nga anana, sir. Toppings na. So, dagiti talagang isa-serve yung kadagiti, ano? Yes po. Anya dagiti, very affordable ba ito, sir? Very affordable. Yes po, tama. Kasi more on kami, sir, hanggang nagbe-base ti quantity. It's more on quality talaga. Quality at the same time, affordable. Ano ti kalakaan, sir? 99. With toppings talaga di dyan, Sir, sir? with toppings na yun, sir. Okay. Ano dito makungkunan ng overload, sir? Overload, Walkbang. adalang kami DJ toppings na, sir. Pork, chicken, beef, seafood, sir. And good, that's good for 2 to 3, sir. How about the combo, sir? Combo is 2 for 2 toppings, sir. Okay. So, karita gundaway, sir, amang rugimanan iti piyas-piyastan, karigiti, iti probinsya ng Ilocos Norte. So, pakasarakan tatati walkbang, sir? Dito kami pa lang San Nicolas, sir. And next is Bacara. The Bacara Festival. And then Batak, sir, Batak City, dito December, sir, December. Okay, sir. So, sir, invite mo, karigiti, actually, adot ba amaze? Adot digiti kas lang, naglutluto dati chef yung Yes, parang siya yung pinapanood nila. Yes, So, po. invite mo, sir, sa lahat ng mga nanonood po dito sa JCQ. Yes, ma'am, sir. Wakbang fried rice. Maawis kayo nga umay padasin iti wakbang fried rice iti San Nicolas. Makita dakam to pa Bacara and Batak City. Okay. Karito'y agundaway, ket adda itati pestuda, iti Damili Food Bazaar, iti ili ti San Nicolas. Ingkayon ramanan mga ka-JCQ, ti very legit, ken original awokbang fried rice, the Joey ken Carissa Marie. Adaytoy, ket pilit da akupkupyaen, ngem haan da amakupya, gapwanan na, taad da ti sekreto, iti inda panagluto. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.